Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Паян маншӑн яланхиллех кашни ытлари кун пекех уяв. Ҫак уяв кӑмӑлне эпӗ сире те ҫитересшӗн, юратнӑ телекуравҫӑсем. Ман патра паян хӑнара Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗсем, чӑваш халӑх артисчӗсем Иван Иванович Иванов. Ырӑ кун пултӑр сире пурсӑра та. Ун ҫумӗнче унӑн мӑшӑрӗ Валентина Аркадьевна Иванова. Ырӑ ир пултӑр. Эсир, ман хисеплӗ хӑнамсем, мӗнле ыйтусем хатӗрлесе килтӗр пирӗн телекуравҫӑсем валли? Ну, паллах, пирӗн ыйтӑвӗсем пит кӑткӑс мар. Пӗрремӗш ыйтӑвӗ ҫапласка. Чӑваш академи драма театрӗнче, Чӑваш театрӗнче пӗрремӗш хут пирӗн Константин Ивановӑн Нарспине хӑш ҫул лартнӑ? Кам пьесипе лартнӑ, режиссерӗ кам пулнӑ, Сетнерпе Нарспие камсем вылянӑ? Ах, Турӑ, пӗр ыйтура мӗн чухлӗ ыйту. Юрать, парне мӗнле-ши? Парне ӗнтӗ, паллах, ҫакӑнта йыхрав хучӗ. Йыхрав хучӗ, пирӗн театра пырса курмалли йыхрав хучӗ вӑл. Унта пирӗн театр ҫинчен кӑларнӑ пӗчӗк кӑна кӗнеке те пур. Театрӑн историйӗ те унта палӑрать. Ӑнланмалла, пӗр ыйту-и? Иккӗмӗш ыйту та пур. Иккӗмӗш ыйтӑвӗ вара вӑл пирӗн театра пуҫаракан Яким Степанович Максимов-Кошкинский чӑваш театрӗ ҫинче мӗнле роль вылянӑ пӗрремӗш хут? Ҫавнашкалах Ольга Ивановна Ырзем Шестепалова мӗнле роль вылянӑ пӗрремӗш хут чӑваш театрӗн сцени ҫинче? Ӑнланмалла. Пӗр ыйтурах темиҫе ыйту кунта та. Анчах та пирӗн телекуравҫӑсем театра юратаҫҫӗ, унӑн биографине пӗлеҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та, хисеплӗ телекуравҫӑсем, сиртен хурав кӗтме пуҫлатпӑр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон яланхиллех. Вӑл калаҫу вӗҫленичченех экран ҫинче пулӗ. 57 29 56 шӑнкӑравлӑр. Чи малтан тӗрӗс хурава шӑнкӑравласа ҫитекене каларӑмӑр ӗнтӗ. Ҫакӑн пек хӳхӗм парне кӗтет йыхрав. Чӑваш академи драма театрне спектакле пырса курмалли йыхрав. Унсӑр пуҫне яланхиллех эсир, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн хӑнасене ыйтусем те пама пултаратӑр май пуррипе усӑ курса. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, Чӑваш театрӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитрӗ темелле. 100 ҫул. Ӑна ӗнтӗ пӗр кунта паллӑ тумастпӑр. Ӑна ҫулталӑкӗпех паллӑ тӑватпӑр. Ҫав 100 ҫултан 35-ӗшӗ эсир театрта ӗҫлетӗр. 35 ҫул. Ҫапла вӗт? Тӳрӗпе каласан, ҫак театрсӑр, театр ӳнерӗсӗр пурӑнма пултарайманни сирӗн пурӑнма пултарайманни ӑнланса илни хӑвӑр калашле 40 ҫул. Мӗнле туйса илтӗр ҫав саманта? Ачалӑхранах пуҫланнӑ вӗт-ха вӑл. Валентина, ҫапла вӗт? Ҫапла. Эпӗ пысӑк ҫемьерен, Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн ҫемьере ултӑ ача, эпӗ кӗҫӗнни. Эп ӳснӗ чухне ӗнтӗ аслисем пирӗн пӗлӳ илме кайнӑ ытти хуласене, ӗҫленӗ. Вара вӗсем киле килсен яланах мана валли кӗҫӗнни ачашши пулнӑ та тутлӑ япаласем илсе килнӗ, питӗ хитре тӑхӑнмаллисем. Вара кашнинчех мана калатчӗҫ: юрласа пар-ха, ташласа пар-ха, вара сана куна ӑна-кӑна паратпӑр. Вара эп хатӗрленеттӗм вӗсем килнӗ ҫӗре. Тата ӗнтӗ эп телевизорпа питӗ балет курма юрататтӑм. Балет кӑтартсан эп урок та туман, урамра та чупман, вара пӑхса лараттӑмччӗ, питӗ килӗшетчӗ. Вара эп балерина пулма шутланӑ. Тӑраттӑм мӗне зеркало умне трильяж пурччӗ пирӗн. Вара унта урасене те ҫӗклеттӗм, пӳрне пӳрне ҫине те тӑраттӑм. Чӗвен. Чӗвен, аха. Вот ҫавӑн пек пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ну, артист пулап тесе шутламан, балерина пулап тесе шутланӑ. Никама та каламан пуль-ха ун чухне. Ну, каламан. Иван Ивановичӑн мӗнле пулса иртнӗ ҫав вӑл ӑнланса илни? Питӗ кӑткӑс япала вӑл. Тӗлӗрет пек Атӑл, шӑпларать вӑрман, Кам-ши пулнӑ хапӑл, пултӑрса ларма теттӗмӗр ача чухне, пӗчӗк чухне хамӑр юлташсемпе шкулта вӗреннӗ чухне юрлаттӑмӑрччӗ. Мӗн ачаранах астӑвасса эпӗ ӗмӗтленмен, артист пулапи пулмасӑ тесе ун пирки ӑнлав та пулман. Эп артист пулнӑ пуль теп. Ма тесессӗн килте яланах артистсем нумай пулнӑ пирӗн. Икӗ пичче пулнӑ, эпӗ те виҫҫӗмӗш, пурте юрлаҫҫӗ. Шкулта та юрлаҫҫӗ, килте те юрлаҫҫӗ. Килте юрлатпӑр кӑна, анне калатчӗ, тухса кайрах урама, урамра юрлар-ха тесе. Вара тухаттӑмччӗ те тӑваттӑмӗш классенче пуль, вите хыраттӑмччӗ. Ӗне вити шалта. Хупнӑ юрлап, алӑра ында кӗреҫе, эй, юрлап кӑна ында хам пӗлнӗ пек. Янрать, ага, тӗлӗрет пек ыттине. Асанне калать, килтен юрлар-ха, вӑрмана кайсан юрлар теҫҫӗ асанне. Вӑрмана каяттӑм чӗтене ҫитерме. Калап асанне теп, эп вӑрманта паян пел хытӑ юрларӑм тӑраниччен кунӗпе теп. Унта ма юрланӑ, лешник вӗт-ха сисет тет. Ну юрать вара. Карабаш вӑрманӗ, Сӗнтӗрвӑрри Карабаш вӑрманӗ, ҫырма-ҫатраллӑ вӑрман, Атӑл унта, мӗн тери кӑна юрланӑ. Шутлама нихҫан та артист пулап тесе. Мӗн пӗчӗкренех юрланӑ, ташланӑ, шкулта концертсене хутшӑннӑ, йӑмӑксем те, шӑллӑм та ҫемйипех артист пулнӑ. Ялти клубра вылянӑ чухне Карабаш ялӗнче, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫав концертра ҫур концерчӗ эпир юрланипех пулатчӗ ӗнтӗ вӑл. Юрланӑ, сӑвӑсем каланӑ, ташланӑ та нумай. Ача чухне, ҫиччӗмӗш класра чухне эпир йӑмӑкпа иксӗмӗр ҫакӑнта Шупашкара килнӗччӗ ташлама. Татарский танец ташлаттӑмӑрччӗ. Тата «Красная гвоздика» юрланӑ ик саспала. Вара Петр Петрович Шоркин пире купӑс каласа юрлаттаратчӗ ҫавна как раз. Ой, ҫавсене пула. Вара Щепкин ячӗллӗ театрӑн аслӑ училищинчен вӗренме илесси пирки килнӗ те ӗнтӗ вара хатӗр артист кунта. Хатӗр артист пулнӑ пуль. Эп унтан сортран лекнӗ. Ма тесе салтака кайса килнӗ, шкул вӗренсе пӗтернӗ, шкулта ӗҫлеп, учитель, физкультура вӗрентеп, военное дело вӗрентеп. Пӑхап та, шӑллӑм килчӗ те ӑнсӑртран мана кӑтартать. Ак кунта те чӑваш театрне артиста вӗренме илеҫҫӗ тет. Вуларӑм та, эп кайса пӑхасшӑн-ха тет. Ман шӑллӑм мана ҫӳллӗрех вӑл, манран пултаруллӑрах. Каймалла, каймалла, кайсан илесен те сана теп. Ӑшпах вуннӑ пӗтернӗ. Эп те пырас пуль теп ӗнтӗ ыран. Выходной курма шкулта. Ирхине тӑрап, тӑр теп, каяппӑр теп, айта теп. Анне калать, антӑрат-ха тет. Иксӗр кайсан ман сире мӗнле вӗрентсе кӑларас тет. Унта кӗме тӑм пуҫ кирлӗ мар тет. Вара эпӗ хама пӗчченех ӗнтӗ кутамкка ҫакрӑм та пиччесене курмалла Шупашкара килтӗм, конкурса карнӑ, мана илсе карӗҫ. Вара питӗ кулянтӑм вӗренме кӗнишӗн. Ман шкулта ӗҫлемелле вӗт-ха. Вӗренме кӗресшӗнччӗ заочно. Ачасене вӗрентмелле, никама парса хурма ҫук шкул ачисене. Ӗҫне пӑрахма ҫук. Вара иккӗмӗш иккӗмӗш ҫур ҫула кӑна тӳрех вӗренме кайрӑм. Ҫапла вара артист пулса тӑтӑм. Ну, артист пуласса эп пӗр вӑхӑтра ӗмӗтленнӗччӗ. Тӑххӑрмӗш классенче, саккӑрмӗш классенче пирӗн ялта пулнӑ Иван Сергеевич Демьянов артист, вӑл ГИТИСра вӗренчӗ. Вӑл опера театр артисчӗччӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче эп аннепе килсе курнӑччӗ Шупашкара Нарспи опера Тамара Чумакова. Нарспи вӑл Сетнерччӗ. Ҫавӑн чухне Чӑваш академи драма театрӗнче хӑш-пӗр юрларне халь та астӑвап, ун чухне унта вӗсем юрланӑ. Ҫав вырӑнта ҫӳлте лараттӑмӑрччӗ. Люстра тем пысӑкӑш. Шутлаттӑм, ай тур-тур-тур, пирӗн Иван вӗт-ха мӗн пысӑкӑш ҫын теттӗм. Халӑх ал чупать, ниҫта кӗрсе караймасть. Ҫав вӑхӑтра ман ҫакӑнта чӗрере темскер йӑкӑлт-йӑкӑлт пулса илчӗ. Вара ҫавӑнтан халь ҫав вырӑна пуҫларап та эпӗ, пап та ҫав люстра ҫине, да, хӑҫан пулнӑ ҫав япала тесе. Вот артист мыскари ҫав япала пуҫланчӗ. Пирӗн те шкулта мӗне спектакльсем лартаттӑмӑрччӗ эпир. Пирӗн классный руководитель Гаврил Петрович пулса. Вӑл пире кашни уявра ҫавӑн пек концертсем, спектакльсем ларттаратчӗ. Вара эпир ылтӑн вӑчӑра лартнӑччӗ. И вара унта эпир роль вылянӑ суфлерсемсӗр пеш чӑн-чӑн спектакль пек. Тата вӑл пире кашни урокрах вырӑс литературипе чӗлхине вӗрентнӗ. Кашни кун вӑл пире парса яратчӗ сӑвӑ вӗренме. Пӗр куплет та пулин, икӗ куплет. Вот, вӑл пуҫа та ӗҫлеттернӗ ӗнтӗ. Вӑл лартатчӗ сӑмах пӗлнишӗн мар, чунпа, туйӑмпа ӑнланса вуланишӗн оценка лартса паратчӗ. Шӑпа ӗнтӗ вӑл ҫакӑн пек вӗрентекенсем юнашар пулни те шӑпа, хӑвӑр ялта артист ҫуралса ӳсни те шӑпа, вӑл тӗслӗх вырӑнне пулнӑ. Унсӑр пуҫне сирӗн шалта-шалта хӑвӑр та ун чухне тӗшмӗртме пултарайманни, пӗр-пӗрне тӗл пулмаллах пулни ҫав ертсе кайнӑ-тӑр. Вӑл вӑт пӗр япала. Вӑл вӑхӑтра ялта пурнӑҫ вӗренӗ. Ял, урам тӑршшӗпе ачапча. Эп ҫакӑнта кӑшкӑртса илем халӗ. Ачалӑх иртсе кайиччен унсен калаҫнӑ чухне акӑнта ман Вальчика вӑл ача чухне. Миҫере пулнӑ ӗнтӗ, утма кӑна вӗреннӗ ӗнтӗ вӑл. Кам пӑхать, хӗвел ҫине пӑхать ӗнтӗ вӑл, тиман ҫине пӑхать. А кунта вӑл шкул ҫулӗсенче саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш класра пуль ӗнтӗ. Хурӑн патӗнче тӑрать, хӑй те хурӑн пекех те. А ку вара эпӗ, ку ман пӗрремӗш фотокарточка, эпӗ утма пуҫламан тет, уже юрлама пӗлнӗ. Пукан ҫинче тӑрап, юлкара пушӑнать юрлам те ҫав. Вот пӗчӗк чухне. А таҫта кӗрсе кайнӑ. Тата тепӗр япала калас хӑрасшӑн. Вӑл вӑхӑтра пирӗн ялта та пурччӗ вӑл. Ак халь Валя каларӗ. Айдар, Нарспи вылянӑ, Нарспи спектакле атте каласа паратчӗ. Ик кун хушши вылянӑ тет. Пӗр Ҫуррине выляннӑ. Пӗр ялта, Нарспи ялӗнче, иккӗмӗшне Хушӑлкара выляннӑ. Вот мӗнлешкел пулнӑ. Ҫавнашкал артистсем пулнӑ иккен пин тӑрӑхра. Вара эсир кайсан е кайиччен паллашрӑр-и? Ҫиҫӗм хӑҫан тухса кайрӗ куҫран? Хӑҫан ӑнланса илтӗр пӗр-пӗриншӗн ҫуралнине? Мускава кайиччен эпир пӗрне-пӗри пӗлмен те, палламан та, Канаш хули пулнине пӗлнӗ-ха ӗнтӗ, Канаш витӗр салтака кайнӑ та, пӗлмен те ҫитсессӗн пӗрремӗш хут вӗсем маларах кайнӑ та, унта ташӑ урок ирттереҫҫӗ, раз, два, три, деми плие, гран плие теҫҫӗ, темскер калаҫаҫҫӗ. Эпир пырса лартӑмӑр, пӑхатпӑр унта, кунта вӗсен хушшинче пӗр сарӑ пуҫлӑ хӗрача пур ӗнтӗ, сӑнарӑм тӳрех. Вӗсем мана ҫамрӑк Хурӑн пекки. Вӑтӑха ҫав япала пурчӗ, ҫавӑнта кӑна пӗр-пӗрне пӗрремӗш курнӑ. А вӑл мана хӑш вӑхӑтра асӑрханӑ, курнӑ пӗлмест. А кайран вӗреннӗ, вӗреннӗ Хӑйӗнчен вара. ыйтар. Вот вӑл асӑрханӑ пуль. Кайран вара вот виҫ ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн эпир пӗрлешме шут тытнӑ та пӗрлешнӗ. Унтах, Мускаврах. Мускаврах пӗрлешрӗмӗр. Вара тӑваттӑмӗш курс хыҫҫӑн пирӗн ывӑл ҫуралчӗ. Вара пиллӗкмӗш курс хыҫҫӑн эпир пӗр ҫулталӑкри ывӑлпала вара Шупашкара килтӗмӗр ӗҫлеме. Вӑл питӗ чее. Вӑл манран ыйтман та, качча пыма эс ман килӗшетӗн-и тесе те ыйтман. Эпир урампа уҫӑлса ҫӳретпӗр хула, Мускав хули урамӗпе. Вӑл каласа пырать. Ҫавӑн чухне пӗрлешетпӗр, малтан унта каятпӑр, кайран кунта каятпӑр, кайран сирӗн пата каятпӑр. Пӗтӗм шутласа хунӑ пирӗн мӗнле туй иртессине. Сан туйӑмусем унта мӗн шухӑшланӑ кирлӗ те мар. Ҫук, кирлӗ те мар. Эп кулса пырап, ой, эп халь мӗне качча пырасса каламан-ха, мӗне килӗшнине килӗшнине пӗлтермен те-ха тесе. Хам та шутламарӑм та тума мӗне ӑнланса та ӗлкӗреймерӗм, качча тухрӑм та пӗртте шеллеместӗп. Ҫырпар ҫын ку, Иван Ун Иванович. пирки ҫырма пулать пьеса. Кӑтартсилем-ха кунтама сӑн ӳкерчӗкӗ те пур. Эпир ҫав мӑшӑрланнӑ кун унтанпа нумай ҫул иртсе кайрӗ ӗнтӗ. 36 ҫул Студентсем. сӑн ӳкерчӗксем акӑ эпир арӑмпала ҫав вӑхӑтрах вӑл вӑхӑтра Пугачева вылятнӑ та сухаллӑ кунта Хӗрлӗ площадьре. Вӗреннӗ чухне. Вӗреннӗ чухнехи. А ку вара халь хальхи вӑхӑтри ҫулталӑк каялла ӳкернӗччӗ, халь пирӗн виҫ ача, икӗ хӗр те пӗр ывӑл. Вӗсем халь ҫитӗнсе ҫитнӗ, унта-кунта аякра пурӑнаҫҫӗ. Ывӑл вара ку аслӑ, аслӑ ывӑлӑн внучка пала, внучка ашшӗ ҫӳллӗш пулать. Ҫавнашкал пурӑнатпӑр. Ах, ку сӑнӳкерчӗксене сехечӗ-сехечӗпе пӑхса ларма хатӗрех. Анчах пирӗн вӑхӑчӗ эфирта нумаях мар шел пулин те, вара эсир килсессӗн Шупашкара мӗнле спектакльпе таврӑнтӑр-ха Мускавран? Эпир спектакльсемпе тӑват спектакль илсе килнӗ, диплом спектаклӗсем. Вӗсенчен чи хӑватли ӗнтӗ вӑл, паллах, пулнӑ пул пирӗн Ренальдо идет в бой, йыхӑрать тӑван Сицили. Унта шӑпах Валя вылятчӗ Анжеликӑна, Гена Большаков вылятчӗ Ренальдона. Вӑл санашка мюзиклччӗ. Оркестр вылятчӗ, чӗрӗ оркестр, тӑхӑр оркестрант вылятчӗ, дирижер та пурччӗ. Эпир хамӑр саспа, микрофонсӑр вылянӑ. Ҫав спектакль питӗ вӑйлӑ пулчӗ. Ӑна Юрланӑ ӑҫта юрласа, ҫавӑнта юрланӑ пулчӗ ҫавна эпир пурте юрласа, чӗррӗн юрласа, чӗррӗн ташласа. Ҫав питӗ интереслӗ спектакль пулчӗ. Тепри вӑл Неаполь миллионерсен хули ятлӑ спектакль, драма вӑл, вӑл Итали драматургин Эдуардо де Филиппин, Островский ӗнтӗ пурччӗ пирӗн, Белугин авланни. Тата Виктор Кинан пурччӗ, ҫамрӑк чухнеччӗ-ха вӑл, ҫав япаласене илсе килнӗ. Вара спектакльне те пирӗн администраци, пирӗн кунта вӑл вӑхӑтри худсоветӗн те вӑл, тӑват спектакльне те репертуара кӗртрӗҫ, эпир ӑна пултарнӑ вылярӑмӑр. Калаҫӑва татсах телеграфсене итлесе пӑхар-ха. Вӗсем ӗнтӗ сире итлесе ыйтусем ҫинчен те манса карӗҫ пуль. Тем каласшӑн. Е те хурав, те алло итлетпӗр сире. Эсир уҫӑ эфирта. Итлетпӗр. Алло. Ырӑ кун пултӑр. Алло. Ырӑ кун пултӑр, Марина. Тата ытарайми мӑшӑр Иван Ивановичпа Валентина Аркадьевна Ивановсем. Нина Михайловна. Эп вӗсене ҫав тери тахҫантанпах тав сӑмахӗ каласшӑн. Питӗ маттур, юратмалла мӑшӑр, юратмалла ҫынсем, маттур артистсем, халӑх артисчӗсем пулса карӗҫ. Яланах вӗсем ӑна ачасенчен салам каласа яратчӗ Иван Ивановича. И вара вӗсене тахҫантанпах ман ҫуралнӑ кунсене хам килте паллӑ вӗсене, хӑйсемпе ҫыхӑну тытаймарӑм. Яланах ҫав тери маттур пулнӑшӑн пур енчен те виҫӗ ача ҫитӗнтерчӗҫ, пурте маттур, маттур. Пур хам тӑвансен ячӗсенчен те, пурин ятӗнчен те ӑнӑҫу, телей, юрату сунатӑп. Яланах ҫирӗп сывлӑх пултӑр, такӑр ҫул, ӗмӗтсем пурнӑҫланса пыччӑр, ачисен те сывлӑхӗсем пурте-пурте пулччӑр. Яланхиллех ӑшӑ кӑмӑлпа Нина Михайлова. Тавтапуҫ сире. Театра час-час ҫӳрейместӗр-им? Ҫӳремешкӗн халь уже хам ҫитмӗле утта кайрӑм та, вӑхӑчӗ ҫук-ха. Сан пекрех. Эсир кам Эп сире, вулатӑр? Марина, кашни кун ҫакна итлетӗп сан передачӑна тоже. Питӗ мухтатӑп сана. Тата антологине лекнӗ ятпа саламлатӑп. Ҫынна мӗн сунни хӑвӑра та ҫитсе пытӑрччӗ. Эсир кам пулатӑр? Сирӗнпе те паллашасчӗ пирӗн. Нина Михайловна. Эп паллаштарам. Эп алло тесен тӳрех палласа илтӗм, сассинчен тӳрех Нина Михайловна ку тесе. Илтӗш питӗ аван. Сире Тавтапуҫ сире. Чухнехне аслатӑп. Пирӗн ялти ман ученицӑпа пӗрле вӗреннӗ эсир. Алиса Вячеславовна Андреева, анчах вӑл халь ҫук-ха. Ну, пурпӗрех эп сире тахҫанах пӗлетӗп, пӗлетӗп те сирӗн хайлавсене вулатӑп, мухтатӑп сире. Халь паянччен сирӗнпе калаҫса курманччӗ. Малашне те ҫавӑн пек ырӑ передачӑсем ертсе пыма сывлӑх пултӑр, ӑнӑҫу пултӑр. Пурне те пурсӑра та саламлатӑп чӗререн, хамӑн тӑвансен ячӗпе те, хамӑн юлташсен ячӗсемпе те, пурин ячӗпе те. Тавтапуҫах сире, хӑвӑра та сывлӑх Мана итлеме пултӑрччӗ. кӑмӑл тунӑшӑн. Нина Михайловна пулчӗ ку. Вӑл пирӗн чӑваш театрӗн ниҫта кайса кӗрейми пурне те пӗлекен хӗрарӑм. Вӑл учительница, вӑл Красноармейски районӗнчен. Эпир ӑна чӑн паллашса кайрӑм та сассинчен тӳрех палласа илтӗм. Эсир театра, Академи драма театрне 1983 ҫулта килнӗ. Ман асра Ҫав эсир асӑннӑ спектакльсемсӗр пуҫне Горкин Хӗвелсӗр вырӑсла ӗнтӗ вӑл «На дне» спектаклӗ питӗ ҫакӑн пек питӗ юлнӑ, тӗлӗнмелле вӑйлӑ хайлав, тӗлӗнмелле вӑйлӑ спектакль. Телеграфҫӑсене ун чухнехи, ҫамрӑк чухнехи Иван Ивановпа Валентина Иванова мӗнле вылянине кӑтартас тесе 1989 ҫулта ӳкернӗ «Хӗвелсӗр» спектаклӗн пӗр пӗчӗк кӑна сыпӑкне кӑтартса илес кӑмӑлӑм пур. Ирӗк паратӑр-и? Юрать. Тархасшӑн. Ман пурнӑҫӑн телейӗ, ҫутӑ уйӑхӑм. Ҫут тӗнчере эпӗ те сансӑр пурӑнма пултараймастӑп. Мӗншӗн тесен эпӗ сана тем пекех юрататӑп. Кӑкӑрта чӗре тапма пӑрахиччен малашне те юратса пурӑнатӑп. Анчах тетӗп, ан татах хӑвӑн ҫамрӑк пурнӑҫна. Вӑл хӑвӑн хаклӑ аҫу-аннӳне кирлӗ. Эсӗ вӗсен мӗнпур савӑнӑҫӗ. Пӑрах мана. Ан тивепех пӗтем. Пурпӗр эпӗ ниҫта юрӑхсӑр ҫын. Маншӑн пулсан нимӗн те мар. Маншӑн нимӗн те мар. Ан йӗр кирлӗ мар. Ай, эсрел пукани, а? Мучи, эс кӑна чӑн пулнӑ тетӗн-и? Кӑвӑл пурте телейсӗр юхату ятлӑ кӗнекене, кӑвӑл пурте пустуй япала. Сана мӗн, эсӗ, ан чӗн приход, ничего, пушӑ ҫын ӑҫта та Атя, каяр, каяр, каяр. Е пӗлетӗп, е пӗлетӗп, эсех тӗрӗссине калатӑн вӗсем мар. Сан чӑн-чӑн юрату пулнӑ тесе ӗненет пулсан, апла пулнах вӑл пулнӑ. Эс ӑна хӑвпа пурӑнаканнине ан кӳрен. Вӑл чӑнах та кӗвӗҫсе кулать-и тен. Мучи тупата пулнах. Пӗтӗмпех пулнӑ. Студент вӑл, французчӗ, Гастош ятлӑччӗ, пӗчӗк хура сухаллӑччӗ, лаппа ҫутатнӑ атӑпа ҫӳретчӗ. Хытчак вырӑнта хаҫа ҫапса ӳкертӗм. Мӗн пек юрататчӗ вӑл мана. Эп пӗлетӗп, эп ӗненетӗп, эп пӗлетӗп, эп ӗненетӗп. Эс те юрататтӑн ӑна. Лаппа ҫутатнӑ атӑпа тетӗн. Ну, ну айван та ҫак хӗр. Кӑмӑлӗ лайӑх, анчах хӑй чӑтма ҫук айван. Мӗншӗн ҫын ҫав тери суйма юратать-ха? Ялан следователь умӗнче тӑнӑ пек, чӑнах. Суйни чӑн каланинчен ытларах кӑмӑла каять пулмалла. Ипхан та ҫапла. Мӗн ҫапла? Ваха. Шухӑшпа пурӑнатӑп. Шухӑшласа кӑларатӑп та кӗтетӗп. Мӗне? Така халь. Акӑ, ыран килет тетӗп. Такам, кам та пулин, ыттисем пек марри. Е мӗн те пулин пуласса, каллех нихӑҫан пулманни пуласса кӗтетӗп. Яланах кӗтетӗп. Чӑннипе вара мӗне кӗтмелле-ха? Нимӗн кӗтмелле те ҫук. Эпӗ нимӗн те кӗтместӗп. Пуласси пӗтӗмпех пулса иртнӗ. Иртсе кайнӑ. Пӗтнӗ. Ну, вара? Е тата ыран сасартӑк кӗтмен ҫӗртен вилсе выртӑп тесе шухӑшлатӑп. Вара шиклӗн туйӑнса каять. Ҫуллахи кунта вилӗм ҫинчен шухӑшлама аван. Ҫулла аслатиллӗ ҫумӑрсем пулаҫҫӗ. Аҫа ҫиҫӗм вӑл кирек хӑҫан та вӗлерме пултарать. Йывӑр сана пухӑнма. Сан ҫавапу шуйттан кӑмӑллӑ ҫын. Кама пурӑнмалла-ши? Пурте япӑх пурӑнаҫҫӗ куратӑп эпӗ. Пурте-и? Суятӑн? Пурте мар. Пурте пулсан юрӗччӗ. Апла пулсан тӗлӗнмелле пулман пулӗччӗ. Ҫапла. Сана мӗн? Шуйттан сӗкрем мӑйра киле. Курка епле уласа ячӗ. Ман Настенька патне мирлешме каймалла. Мирлешмесен ӗҫме укҫа памасть. Каях, ачашла пӗрех хут. Ҫынна ачашлани нихҫан та сиенлӗ мар. Ырӑ кӑмӑллӑ эс, мучи. Мӗншӗн эсӗ ҫавӑн пек ырӑ кӑмӑллӑ? Ырӑ кӑмӑллӑ тетӗн? Ара, юрӗ апла пулсан. Кам та пулин ырӑ кӑмӑл та пулмалла. Хӗрхенмелле ҫынсене. Христоса пурне те хӗрхеннӗ, пире те ҫавӑн пек тума хушнӑ. Тӗрме ҫынна ырра вӗрентеймест, Ҫӗпӗр те вӗрентеймест. Ҫын ҫынна вӗрентет. Ҫапла. Ҫын ырра вӗрентме пултарать, ҫапла пултарать. Эп суйма юратмастӑп вара. Ман шутпа, мӗншӗн суймалла? Яра пар тӗрӗссине, ним пытармасан. Камран хӑрамалла? Мӗнле тӗрӗслӗх? Ӑҫта вӑл тӗрӗслӗх? Акӑ вӑл тӗрӗслӗх. Ӗҫ ҫук, вӑй ҫук. Акӑ вӑл тӗрӗслӗх. Тунта тӑмалли вырӑн, пурӑнма вырӑн ҫук, кунта аллан. Акӑ вӑл тӗрӗслӗх. Мӗн? Мӗн тума кирлӗ мана вӑл тӗрӗслӗх? Сывлама пар, пар сывласа илме. Акӑ вӑл тӗрӗслӗх. Мӗншӗн? Мӗншӗн айӑплӑ эпӗ? Мӗн тума кирлӗ мана вӑл тӗрӗслӗх? Пурӑнма ҫук. Акӑ вӑл тӗрӗслӗх. Ҫӑва патне пурӑнма. Ой-ой, епле хӗссе ҫитернӗ ӑна. Унтанпа 30 ҫула яхӑн иртрӗ вӗт. Тӗлӗнмелле. Иван Иванович, Валентина, эсир паян та ун чухнехи пекех вӑл сцена ватӑлтармасть пулас, ҫулсене туйтармасть пулать. Паян та Валентина, сӑмахран, вӑл хӗрсен ролӗсене вылять. Иван Иванович ӗнтӗ вӑл студентсемпе ӗнтӗ вӑл ӑҫтан ватӑлма май пултӑр. Вӑл миҫе ҫул хушши Чӑваш патшалӑх университетӗнче студентсене культура уйрӑмӗнче темелле пулин те халь вӗрентет. Телекуравҫӑсем ыйтусем пирки манса карӗҫ пуль, тепӗр хут калар мар-ши? Аса илтереп, Чӑваш театрӗ сцени ҫинче Нарспи спектакле пӗрремӗш хут хӑш ҫул лартнӑ? Иккӗмӗш ыйтӑвӗ вӑл Максим Кошкинскийпе Ольга Ивановна Ольга Ивановна Сисипалова ырӑсем пӗрремӗш сӑнарӗсем мӗнлескерсене калӑпланӑ сцена ҫинче. Эпӗ не курнине шута илсе каласа хӑварасшӑн, Марина Федоровна, ҫапла ведь. Спектакль ӑнӑҫлӑ пулни вӑл артистсенчен кӑна килмест, ытларах килет режиссертан. Вот ку спектакле ӑна хӑй вӑхӑтӗнчех Валерий Николаевич Яковлев лартнӑччӗ. Артистсем пире пӗр чӗлхе тупса ҫав Горький пьесине вот чӑнахах та Мускав шайне ҫитермелӗх Мускава илсе кайма лартса кӑларчӗ. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ спектакль пурӑнаҫҫӗ артистсем, пурӑнтарса кӗртсе яраҫҫӗ. Вот Пинерпи те эпир Айдарта. Нарспи Ивановӑн Нарспи хайлавӗнче Нарспи тетпӗр-и, ыттисенче те ҫамрӑк хӗр рольне вылямалла пулсан тӳрех ӗнтӗ пирӗн куракансен умне Валентина Иванова сӑнарӗ тухса тӑрать. Вӑл яланах ҫапла пулнӑ та тӑршшӗпе паянхи кунччен те хӗр ролӗсем калатӑп-ҫке-ха. Чи малтан Эпир мӗнле роль пулчӗ вӑл? Вӗренсе килсенех пирӗн ушкӑна пуҫтарчӗҫ те малаллахи мӗн ӗҫлессисене каласа кӑтартрӗ ӗнтӗ Валерий Николаевич. Юлашкинчен вӗсем ӗҫленӗ спектакльпе Порфирий Афанасьевӑн Сан ятупа. Мана роль пачӗ. Чӗкеҫ ролӗ тӳрех, пӗрремӗш кунхинех. Чӑваш хӗрӗ, ҫепӗҫ хӗр сӑнарӗ. Паллах, питӗ пӑлхануллӑ пулчӗ. Малалла вара ҫав ҫулхинех мана гастроле кайма Илпек Микулайӑн Хура ҫӑкӑр. спектаклӗнче Селиме рольне пачӗҫ. Вара эпир унпа Татари тӑрӑх та, Башкири тӑрӑх та питӗ нумай выляса ҫӳрерӗмӗр ҫав сӑнара юратса вылянӑ. Кайран вара Салампи рольне пачӗҫ. Артемьевӑн Салампи повеҫӗ тӑрӑх Валерий Николаевич инсценировка тунӑ. Паллах, вӑл ман чи юратнӑ сӑнар. Кайран ҫав ҫулхинех мана пачӗҫ Нарспи рольне. Нарспи сӑнарне питӗ пӑлхануллӑ Нина Григорьева хыҫҫӑн выляма пулчӗ. Эпӗ питӗ савӑнатӑп, паллах, мана шанса панӑшӑн вӑл роле. Родионов лартнӑскер вӑл. Родионов лартнӑскер. Тӳр килчӗ Константин Иванов ҫӗр ҫул тултарнӑ ятпа халалланӑ уявра ҫак сӑнара выляма Башкиринче Константин Иванов ҫуралнӑ ялта сцена ҫине ҫинче выляни вӑл маншӑн питӗ пысӑк чыс тесе шутлатӑп. Сцена урамра, клуб ҫук ун чухне вӗсен эпир Котеевпа, Котеев Сетнер пулса. Мӗн чухлӗ халӑх пӑхса лараҫҫӗ эпир ҫавӑнта сцена ҫинче пӗтӗм халӑх умӗнче вылярӑмӑр. Питӗ пӑлхануллӑ Ак ҫак сӑн ӳкерчӗк пур кунта. Тӗлӗнмелле. Телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, тӗрӗс хурав парамаҫҫӗ-ши? Кӗсье телефонӗпе ҫыхӑнар-ха хӑвӑрт кӑна. Алло, итлетпӗр сире. Ага. Ырӑ кун пултӑр. Эп ырӑ кун пултӑр. Эп иккӗмӗш ыйту ҫине хурав парасшӑн. Тархасшӑн. Вӑл вырӑна килнӗ пек ан пур спектакльте Максимов Кошкинский Петӗр рольне вылянӑ. Ырсем Ольга Ырсем Груша рольне вылянӑ. Тӗрӗс, тӗрӗс, питӗ тӗрӗс. Эппин парнене Ку ыйтӑва патӑмӑр ҫавӑнпа. Ҫӗнсе илчӗҫ. Ман хамӑн та виҫҫӗмӗш хут Николай Васильевич Корчаков мӗне хӑв пурӑнас килнӗ пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн спектакле виҫҫӗмӗш хут сцена ҫинче лартнӑ. Манӑн сӑнар Грушенька ролӗ. Халь кам пулчӗ-ха ку пӗлсе юлас килетчӗ паллах. Телекуравҫӑн ятне вӑл паллах ӗнтӗ ҫырса хӑвараҫҫӗ унта. Шел, ыттисем пӗлеймерӗҫ. Эп пӗлӗп-ха кайран кӑларӑм ӗҫленсен. Вара пирӗн пата килсе илмелле-ши парнене е театра каймалла-ши? Кунтах хӑваратпӑр. Кунтах хӑварӑпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑ, ҫӗнтерӳҫӗ Николай урамӗнчи вуннӑмӗш ҫуртра сире кӗтетпӗр, саламлатпӑр. Парне пирӗн патра пулать. Пӳлтӗм каҫӑр ыйтатӑп. Грушенька рольне эпӗ те вылярӑм тесе мӗне питӗ эпӗ ӑна пӗлсех мӗне пӗрремӗш спектакль хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн, мана ҫав роле панӑшӑн питӗ савӑнтӑм. Николай Васильевича питӗ пысӑк тав уншӑн. Шел, пиртен уйрӑлса кайрӗ ӗнтӗ вӑл, Николай Васильевич. Эп тепӗр самант каласа хӑварам-ха. Ман пурнӑҫра интереслӗ япала пулчӗ вӑл. Ҫав Иванов ҫӗр ҫул тултарнӑ вӑхӑтра Пушкӑрт тӑрӑхӗнче ҫӳренӗ чухне Иван Геннадьевич Иванов вылячӗ Тӑхтамана. Иван Геннадьевичӑн килме лекрӗ Шупашкара, вара эп хӑвӑрттӑн кӑна Тӑхтамана выляма пуҫларӑм. Шӑпах Хушӑлка ялӗнче Тӑхтамана выляма лекрӗ ман. Тӑхтаман ҫуралнӑ ялта Тӑхтамана выляма лекрӗ. Валя Нарспи, эп Тӑхтаман, пирӗн ача ун чухне Дима Сентти вылятчӗ. Шӑп ҫавӑнта выляма лекрӗ. Вара мана Тӑхтамана унта вылянӑ чухне ялӗнче ал ҫупса фурор пулчӗ. Вырӑсла каласан, ӑна чечек айне турӗҫ. Вара пӗр старик пырса... Мӗнле юратаҫҫӗ иккен унта тӑхтаманна. Пӗр старик пычӗ те пӗтӗм спектакльне ҫырса илнӗ вӑл. Куҫӗ курмасть, мана хыпашласа пӑхать. Кил-ха, кил-ха тытса пӑхрӗ те, о, ҫӳллӗ мар, ҫӳллӗ мар тет. Сассу питӗ хулӑн та сана питӗ пысӑк ҫын пуль тенӗ тет. Тӑхтаман пӗчӗккӗ пулнӑ вӑл тет, тӗрӗс тӑван эс тет. Ӗненеп сана. Ага, ҫамӑшӑн вара халь те вот мухтанса ҫӳреп, Хушӑлкара эп хам ҫуралнӑ ялта пулнӑ тесе. Сӑмах май каласан, Валентина, Арсений Тарасов пьесипе лартнӑ Инҫет телей ҫути Раҫҫей патшалӑх премине илме тивӗҫнӗскер, унта та эсӗ тӗп роле вылянӑччӗ. Кӗтрен ятлӑччӗ пулас вӑл. Ҫапла вӗт? Ҫав сыпӑка кӑтартса илме те май пур. Курар-и пӗрле? Телекуравҫӑсемпе пӗрле. Пӑхса илер. Микуль! Микуль! Микуль. Кӗтрин! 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 Каллех чиперех пурӑнма пултаратпӑр эпир. Кӗтри, пултаратпӑр. Ҫук, Микуль. Пӗр йӗрленнӗ кантӑк вӑл пӗрех катӑлать, ванать. Урӑх йӗрпе кӗрсе кайрӗ пулсан урӑх пурнӑҫ, вӑл урӑх пурнӑҫ. Эп вӑл пурнӑҫпа пурӑнма пултараймастӑп. Мӗнле урӑх йӗр, Кӗтри? Ну мӗнле урӑх йӗр? Пирӗн пӗр пурнӑҫ, иксӗмӗрӗн пӗр пурнӑҫ. Эп мӗн курмастӑп-им, туймастӑп та-им? Лизук яла куҫса килнӗренпе эсӗ урӑх, пач урӑх пурнӑҫпа пурӑнма пуҫларӑн. Ку сан хӗрарӑм кӗвӗҫни кӑна, эс ахалех кӗвӗҫетӗн. Кӗвӗҫетӗп пулӗ. Анчах сӑлтавсӑр мар. Эс тӑршшӗпех кунта. Кӗҫӗр ав килмерӗн те. Ирех шӑрши перет хӑвӑнтан. Тата тем пулса иртнӗ-ха кунта сирӗн? Каҫар, каҫар, айӑплӑ. Ман сана пӗрре те кӳрентерес килмест. Ман хамӑн пурнӑҫа тата такампа пайлас килмест. Вах, ӑнланмалла, Кӗтри. Хальлӗхе Лисука пулӑшмасӑр тӑма пултараймастӑп эпӗ. Унӑн ӑнӑҫсӑр пурнӑҫӗшӗн хӑвна айӑплӑ тесшӗн-и каллех? Тата хӑҫанччен ҫаплах шутласа пурӑнасшӑн эсӗ? Тата мӗншӗн айӑплӑ вара эс ҫав териех? Кӗтрин, кун пирки калаҫнӑ эпир санпа. Тен, калаҫса пӗтермен? Тен, Павлик санӑн ачу? Мӗн калаҫан эс, Кӗтрин? Кӗтрин, эсӗ-и ку? Эпӗ те, эпӗ те мар. Турӑҫӑм, мӗншӗн ачаллӑ пулмалла тумарӑн-ши мана? Эп мӗн чухлӗ тархасланӑ сана ун ҫинчен? Мӗншӗн эсӗ мана илтесшӗн пулмарӑн? Каҫар. Каҫар. Пурте йӗркеллех пулать. Чиперех. Ҫук, Микуль. Турри сана ахӑртнех Лисукпах пӗрле пулмалла ҫырнӑ пулӗ. Павликпа юнашар. Ахальтен мар-тӑр ҫак пӑтрав. Эп ытлашши ку ҫӗр ҫинче. Эп ывӑнтӑм пурӑнса. Кӗтрин. Эп ывӑнтӑм пурӑнса. Кӗтрин! Эп ывӑнтӑм пурӑнса. Кӗтрин! Эп ывӑнтӑм пурӑнса. Каларӑмӑр ӗнтӗ, ҫак хайлавпа пирӗн Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ Раҫҫей патшалӑх премине тивӗҫ пулчӗ. Кунта кӗввине те илтрӗмӗр, мӗнле пӑлхантараканскер Николай Казаков ҫырнӑ ӑна, Валерий Яковлев лартнӑ. Тата виҫӗ артист ҫапла вӗт ҫав ушкӑнра пиллӗкӗн илнӗччӗ. Ӑна каласа хӑвармаллах ӗнтӗ. Вӑл питӗ пысӑк сум театр историйӗшӗн ҫапла вӗт. Эсир, артистсем, хӑвӑр пурнӑҫӑрта ӗмӗрпе театрта ӗҫлесе мӗн чухлӗ ҫын шӑпине кӗрсе кайса ун Унпа пӗр чунланса тенӗ пек мӗн чухлӗ сӑнар кӑтартатӑр. Вӑл вӗт-ха миҫе хут вилсе чӗрӗлни, тӗрӗссипе каласан, хӑвӑн ҫинче ҫинчен манса кайса пурӑнни. Эсир, Иван Иванович, ҫав вӑхӑтрах вылянисӗр пуҫне лартнӑ та режиссер пек темиҫе спектакль. Ман асӑмра ак тӳрех чӗлхе ҫине килекенни Борис Чиндыковӑн «Хура чӗкеҫӗ» моноспектакль. Пирӗн СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина унта пӗччен вылятчӗ. Аха, вӑл спектакль лартнишӗн эп хам та ӗнтӗ мухтанатӑп. Хама яланах ҫын вырӑнне хуратӑп. Ма тесессӗн, чӑнах та ҫав спектакльпе эпир хӑй вӑхӑтӗнче 2006 ҫулта Турцие кайса килтӗмӗр. Ҫавӑнта фестиваль питӗ пысӑк тӗнче шайӗнчи фестиваль пулчӗ. Вера Кузьмична Кузьмина тата унта Московкра вылякан артистсем ӗнтӗ чӑваш чӗлхипе калаҫса ҫавӑнта Стамбул хулинче выляса сумлӑ халӑхсен хушшине кӗрсе килтӗмӗр. Ҫавӑнпа та унна мӗнле вӗсем пире йышӑннине шута илсе, ҫак спектаклӗн пӗлтерӗшне шута илсе, эпир ытти халӑхсен хушшинче чӑнах та чӑваш театрӗн искусстви ҫӳл шайра иккенне ӗнентӗмӗр. Пире ӑна хамӑр кӑна ӗненни сахал, пӗрле вылянӑ, пӗрле ҫавӑнта пулнӑ ытти ҫӗршыври режиссерсем, драматургсем те каласа пачӗҫ. Ҫавӑ пулчӗ вӑл. Тата лартнӑ спектакльсем килнӗ-килменех лартрӑм. Азури ҫеҫ тихие, ман тесессӗн мана вӑл вӑрҫӑ тематики яланах питӗ килӗшнӗ. Юлашкинчен лартрӑм ӗнтӗ Афганистан вӑрҫи ҫинчен. Анатолий Хмыт ҫырнӑ «Сутӑн илнӗ чыс». Чечня вӑрҫи ҫинчен те лартнӑ эпӗ. Арсений Тарасовӑн «Салтак шӑпине» лартнине астӑватӑп. Ҫапла, вӑл та вот ҫав тематиках ӑна лартнӑ. Мана вылясинче ытла лартма килӗшет. Чусра та лартса. Чусра та лартнӑ эпӗ, виҫӗ спектакль лартрӑм. Унта питӗ тухӑҫлӑ спектакльсем пулчӗҫ. Федерико Гарсия Лоркӑн «Ерм» спектакль мӗне тӑрать. Хамӑр театрти вот Герхард Гауптманӑн «Перед заходом солнца» Иван Геннадьевич вылятчӗ. Каллех ӑна ҫырнӑ ӗнтӗ вӑл моноспектакль тесе. Каллех вӑл ҫавнашкал спектакльсем лартса эп килнӗ тупрӑм. Вара малашне те кӗтетпӗр сиртен спектакльсем. Малашне лартас кӑмӑлсем пур-ха, лартас кӑмӑлсем пур, шухӑшсем те пур. Вот Авторсем пур-и? Ҫӗнӗ авторсем, сӑмахран, халь куҫласа хуни. Театрта халь ӗнтӗ хайлав ҫуккӑ теҫҫӗ. Лару-тӑруне пӗлсе тӑратӑп та, ӗҫлеме пуҫлани тем палӑртса хуни ҫуккӑ-и сирӗн унта? Палӑртса хунисем пур мар. Палӑртса хунисем пур. Ҫав пьесӑсемпе пурӑнни те пур. Вӑл пӗр япала. Тепӗр япала каласшӑн, ҫук тесе калатпӑр, ҫук тесе. Пур, пур, пур. Пирӗн чӑваш театрӗ, чӑваш драматургийӗ хӗсӗр мар. Эпир ҫук тесе калатпӑр та, вара тытмастпӑр, лартмастпӑр тен. Пур, пур тесе каламалла. Пур тесе каласан пур пулать вӑл. Артисчӗсем пур, драматургийӗ пур, режиссерӗ пур, чӗлхийӗ пур, композиторсем пур, хореографпин пурте пур. Ку мана шутсӑр килӗшет. Лартмалла. Пур тени, Пур ҫук тени темелле. мар. Ҫук тени мар, лартмалла хамӑрӑнне кӑна. Ма тесессӗн пирӗн хамӑр спектакльсене хамӑр куракан питӗ курасшӑн. Вӑл ҫамшӑн ҫунать. Шекспира пырса курасшӑн мар вӑл. Вӑл пырса курасшӑн Карягинана, Тарасова, Сидорова, Уганинана, Терентьева, Портана, Людмила Сачковӑна. Вот, Сачковӑна. Шекспира та курасшӑн. Шекспира та курасшӑн. Но анчах та вот хамӑр халӑх вӑл ҫав япалана пырса ыйтаҫҫӗ. Ку чӑвашсен-и? Теҫ. Чӑвашсен. Ҫав япала. Чӑвашсен пулсан ӗнтӗ вӑл хамӑр ҫинчен тата хамӑра юрӑхлӑ пуль ӗнтӗ. Хамӑра ӑнланмалларах та тӑр. Хамӑр ҫинчен, хамӑр ҫинчен пин чи пӗрремӗш вӑл ӗнтӗ ӗҫ пуҫ пулмалла, пин хамӑр ҫинчен кӑтартмалла. Чӑваш театрӗ ӑна Яким Степанович Максимов Космовский ушин чухне ӑна патшалӑх шайӗнче туса хунӑ патшалӑх театрӗ, ҫавӑнпа та пӗрремӗшӗнчен чӑваш чӗлхине упрамалли театр пултӑр вӑл, чӑваш литературине аталантармалли, чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине, унсӑр пуҫне чӑваш халӑхне ҫав хӑй йӑли-йӗркинче тытса упраса пурӑнасси ҫинчен пирӗн ҫав ӗҫ вӑл. Вӑйӑ-кулӑ кӑтартасси кӑна мар, кулса ларса ахӑлтатса ларасси. Ҫав пур ӗнтӗ пирӗн, ҫав ӗҫпе ӗҫлетпӗр те шутла паянхи куна пирӗн театр ҫав ыйтусем ҫине, ҫавнашкал ыйтусем ҫине питӗ тӗрӗс хурав парса пырать. Валентина каласа хӑварчӗ ӗнтӗ Салампи сӑнарӗ чи кӑмӑллани тесе. Паллах, вӑл чӑваш халӑхӗн чи илемлӗ ҫутӑ сӑнарсенчен пӗри. Чи-чи-чи. Паянхи кун мӗн юратса вылятӑн, Валентина? Паянхи кун эпир Салампи ҫук та-ха паян Вӗҫсе иртеҫҫӗ кайӑксем питӗ юрататтӑмччӗ. Шел, Гена Большаков пиртен уйрӑлса кайнӑ пирки эпир ӑна выляма пӑрахрӑмӑр. Халь ӗнтӗ эпӗ эсир ҫырнӑ Куккук сехечӗ спектакльте мӗнле сӑнар Лиза, Лиза, Лизук, Лизук сӑнарне питӗ юратса вылятӑп. Тата пуҫ вылятӑр. Ҫӗнӗ спектакль кӑларчӗ Валерий Карпов «Юратӑва ҫул парӑр» Тарасовӑн. Тарасовӑн, аха. Унта та питӗ юратмалла сӑнар. Пырса курӑр. Ах, пӗтӗм пурнӑҫ театр. Эсир мӑшӑрлӑ пурӑннӑран тата театр ҫумӗнчех пурӑннӑран урӑх пурнӑҫа курмастӑр та пулин те Иван Иванович вӗрентме кайса килет-ха вӑл университета паллах. Кил театр, кил театр. Тахӑшӗ кунта уйӑрса та илме ҫуккӑ ӗнтӗ. Театрӗ хӑй те кил пулса кайнӑ-тӑр. Килӗ хӑй те театр пулса кайнӑ-тӑр. Пирӗн кил театр кӑна мар. Ҫулла пуҫланать те, ҫуркунне пуҫланать те, эпир пуҫлапӑр яла чупма. Ваньӑсен ялне те, пирӗн яла та каятпӑр. Канаш тӑрӑхне. Канаш тӑрӑхне, аха, мунчасем тӑватпӑр, Ваньӑсем патӗнче. Мунчине те хамӑрах тӑватпӑр, мунчине те хамӑрах хута пӗймелетне Пахча ҫимӗҫне те лартатпӑр. Хамӑрах кӗретпӗр, хамӑрах ҫӑвӑнатпӑр. Ҫав вӑхӑтра ҫынсене те сӑнатпӑр, хамӑра валли сӑнар шыратпӑр. Ай, тӗлӗнмелле интереслӗ тулли пуян пурнӑҫпа пурӑнатӑр эсир. Ҫав вӑхӑтрах нумай ачаллӑ ҫемье те. Виҫӗ ачаллӑ пулсан паянхи кун вӑл нумай ачаллӑ шутланать. Артист пуҫпа мӗнле ӗлкӗрнӗ ҫынсем ӑна урӑхла пурнӑҫпа пурӑнса та ӳркенеҫҫӗ, ӗлкӗреймеҫҫӗ. Ӑна кӑна шутламан. Сцена ҫинчех ҫуратнӑ. Да, нумай пулать, сахал пулать тесе турӑ панисем те пулаҫҫӗ, турӑ ҫан чухлӗ пан тейӗпӗр. Ҫавнашкал ача ҫитӗнтернӗ, халь шутлатпӑр та сахал та пурнӑ иккен виҫҫӗн кӑна. Халь иксӗмӗр кӑна кӑштӑртатса ҫӳретпӗр, ачасем инҫетре пурӑнаҫҫӗ те. Пӗчӗк чухне йывӑртарах пулнӑ паллах. Эпир вӗсене пулӑшнӑ, халь вӗсем ӳссе ҫитрӗҫ те йывӑр самантсенче вӗсем хӑйсем пулӑшса тӑраҫҫӗ. Йывӑр самантсенче шӑнкӑравлап та ҫавӑн пек, ҫавӑн пек, ҫавӑн пек тет. Ун пек тумалла, кун пек тумалла, ҫавӑн пекрех ан кулян, мӗне. Вӗсем хӑйсем пире пулӑшса пыраҫҫӗ халӗ. Пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗпе пӗр темелле. Хуравне калар-и? Пӗрремӗш ыйтӑвӑн хуравне хӑвӑрт кӑна. 1922 ҫулта Нарспи поэмӑна тӗпе хурса Петр Николаевич Осипов Кошкинскипе пӗрле Чӑваш театрне пуҫараканӗ пьеса ҫырнӑ. Вара ӑна Кошкинский лартнӑ Нарспи пьесӑна 22 ҫулта 28 январьте вылянӑ. Халь 28 январьте Нарспи пӗрремӗш курс сцена ҫине тухни 96 ҫул ҫитет. Халь ӗнтӗ телекуравҫӑсемпе сыв пулашар. Сыв пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, вӑй патӑр сире тепре тӗл пуличчен. Апла пултӑр.